Haz otro caminito, haz otro camino. Ah, ya, chido. Y lo marca. Ya se pagó, ¿no? Ahí va el cartón. Ah, no, síguele, síguele. Échale, no, échale, échale. Dale, dale, dale. Dale, va el último. Échale, échale, échale. Puta y perro, Dios la madre. Ya nada más huele puta gasolina, güey. Ya, güey, no mames. ¿Y yo por qué soy el pendejo que está echando gasolina? Váyanse a la verga, me voy a quemar. No mames, güey, ya. Así queda madre, se lo voy a echar a la camioneta. Dale, que le, dale su chesco. No, güey, tenía agua la puta botella, güey. ¿Estás grabando o estás tomando foto?